Currently hi arui Saint Matthew Praise and Worship Team da, music ministry da, thāda chiwui, thāda mongli ba, thāda youth bing vang, as da music hi darkar sānhaira ithumwui community li, chieina youth bing vang matailāk eina music platform hi eina nguikhuira da i chi phaninglaga professionally i, aming i hi thāda music la matam ko, kha bowling li, chiwui matek akha ina break. Na Guwahati li pamda khalei hi family akha sāda pamda khalei hiwui struggle ringkashi ringkaphā, kala nana khiwui eina Guwahati pamkhuihaola? Okay. Zanga yu Guwahati li plan leisā mako aming. Zanga Guwahati li maleisā jina. Maleisā. Kha Meitei Bashena Khongjaiwui rai hina masāpaithuda na Guwahati kāhaina. Yes, yes. Arava na Guwahati li pamhaola. Kala ina kashāda kha na Tangkhul Catholic Community Guwahati wui chairman na sāda lei jila. Kachikathā mina Guwahati li ot sālaga, ot phālaga pamra jishi ja, kathā marākhala, mapampaimara khala hina. Nganuilāk eina khiwui eina politics li zanghaihaola. Politics li kazang hiya lan darkar sāi, family wui support darkar sāi. Kha nana hikathā hi katonga khikha leihailaga kazang ka, maningakha nana thāda nganuilāk eina thāda chungshokda khalei hi khi theikakhui leilākhala kaji ina thāda ngahānngai shi. Iwui context li thāda arui nana ngahānhaola, ina lan leihaoda, or thāda ina backup, thāda family well to do, both side here and there, thāda leihaoda i rimeithuida kachungkhava ina thāda kazangla maningmana rimeithuida. Kha iwui malung kharing pava thāda yaruili thāda leadership, organization, political organization li thāda zangmamānlaga, grassroots level li ot sāmamānlaga thāda yaruiwui needs, chiwui policy agendas ina rimeithuida aware kasā chiwui alungli, I can convince the people. I can give right information to the people. Chieina main first va ina paisāli maleila, the trust of the people, the need of the people. Chieina nawui theikakhuiwui athishurda. Yes. Tangkhul kaphung hili MLA nganingra kajibing, MP nganingra kajibing, or politics ngareora kajibing hi pheisā masingla sāpaila. Tui matui kathei, degree lairik kathem. Okay. Chinamang politics nganingkapai leila ishi Tangkhulli kaji ina ngahānngai jilo. Rārāda khalei atam hili na politics li pheikar vānai sangphura da leika. Nika as politics ya makhaonai i mazangluimara da machukda leila. Thuikaili na first politics li ungzang tharai ithum, ili leishilāk kahai avungarābing ili hāngchida church hall. Aya, Isaac lo. Politics li mazanglo, as politics li mazang kapikna da ya. As kapik, aya, sure, politics li mazanglo. Leishiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui chānphei hili Mister Kasem Isaac Bukli, a hi Boikhuwui einana. Kala a hi aruirui Guwahati li base sālaga pamda khaleina. Kala NGO sāli ot sālaga pamda lei. Aja ina matailāk eina ali khararchan sāngai hi khiwuivang khala jiakha a hi nganuilāk eina khaleila leifu jina. Kala a hi thāda church vangla ningsanglāk eina zat. Kala yaruiwui vang ot kasā hilila ningsanglāk eina zat kajina. Atam akhali a hi Indian wui politics lila zangra da ADC kathā hi nganingra dala kachungkha khi kasā kasāna. Chili ala decision kachi mamān, thāda mirin hi khi kammānlaga, awui aja rāshungda ana zatrākahai hili awui struggle sākahai wui matang hilila thāda khararchan sāngarumsa jina. Kala ina akha mataimeida khararchan sāluingai jivana, a hi aruirui Tangkhul Catholic Guwahati wui chairman sāda khaleina. Chieina hili family akha sāda, oh, malaikha a hi ngalā khuikahaina. Chieina family akha sāda, kala hili thāda social worker la sā, khikha sālaga kapamwuili, kashok kazang ringshi ringkaphā hi kathā khala kajiwui khararchan sāngarumsa chili anala mathān chuchup eina mayāmilaga, ini thāda samphang sāna. Chieina adao nali kachangkhat ningshi ringphāya, nana ringphālāk eina thāda rāzangmi kajiwui vang. Khare sāda, nana thāda nawui katam kashi, kali tamkā, kathā khala kaji hi, kateo in short eina thāda introduce sāmilu cho. Okay. Kala aruirui nana ot sāda khalei. Okay, okay. Da, Amei Ngamli ningshire, nawui YouTube li nana interview sāda khalei, conversation sāda khalei, chānphei sāda khalei, katonga chi thāda follow up sāi. Rimeithuida iwui introduction kala arui nana ngahānda khalei chi mangahānkāranglaga iwui sincere appreciation mingaida lei, khiwuivang khala jilaga, ajawui digital culture kala ithumwui thought hili, it communicates huge message. Chieina khanuithotwui vangla kala yarui society wui vangla, it is one of the information samphang kapai platform akha sāda nana hithāda saklāk eina sāda khalei chi rimeithuida songai kachangkhat e. Mapaimana, thāda chāngkālāk eina kachungkha machuklaga study sālaga lots of setup la zangda theida lei. Phānaire thāda athang nana teomeikha introduce sālu ya aming, ili Khusem Bukli hoi. Baptism amingli yangakha ithumwui Catholic wui shong einava Isaac eina thei. Kala outside the state, Manipur wui eina kāshokluiakhava Isaac Bukli eina theilei ya. Khusem chi matheimalaga Khusem eina Khushim kajiwui confusion la khalei kaikhana. Okay. Kha ina frankly ngasotnao thāda close kasābingli iwui aming Khushim maningmana kha Khusem da ishāvāna thāda mi kho da ya, thāda chi kachang hānga. Okay, da arui nana matailāk eina rimeithuida theikhangai chi arui, thāda iwui past schooling life chi matangli teomeikha background chang. Laga ina kathāda hili kao kaji yang. Okay, Songza, thāda thuikahai childhood days wui eina yangakha, ili hānglu jiakha, almost 10 years i hi Longpi Holy Spirit tamkahai. Amei Ngam longna khararnao sālaga senior sālaga ithumna city maina leisai. Lots of memories, thāda kachungkha lei, boarding li, Holy Spirit boarding Longpili tamkālaga. So aja thāda nana hithāda chānphei kasā hili yarui platform li thāda ilila introduce sāmida aman kasā atam khuikhami chiwui vang kachungkha ningshi. Shamlāk eina, I have been living a very simple, ordinary life. Ina khikha ya sākahai khikha maleimana. Kha nana ngahānhaokida, yes, iwui family hi, ishi naongarā tharai. Mayarnao kathum, shanao shini, ishila thāda, ishāva ishāvā zangakha thāda, thāda zangakha kajina. Thāda big family, thāda wui eina kharāna, kala iramva, thāda border, 126 and 127 border, Indian Myanmar border pillar, chili locate sāda khalei, chili situate sāda khalei ram akhana. The challenging sālāk eina amei tamkahai, rimeithuida, china khikhala jilaga, ngathor thak ithum atamli, thāda theifei kajipava, pung khani kathumli thuilaga, ngathor. Ngathor thuilaga, thāda, arui har, arui makhongnaranglaga, chi aruili, zinglao hor sholagala, zatphok kajina, thāda suksa sanglaga volung chang, chi khiwuivang khala jilaga awang kasomli shoknangki ji. Thākha chi iram Moipuiwui eina rā pheili zatphoklaga rā, zinglao hor chi, thāda chi, thāda yangmaman, thāda funa khongmaman, thāda apheili boarding wui bag khi, kasā thei khi, theishirai, han thāda, thāda khi meisangkhami chi, ava ngarābingna thāda romsangkhami chi khuiphunglaga thāda ngasotnao khani kathum boarding wui eina khaung chi thāda ngasot mamanlaga pung 4:30, pung 5 chi atamli bus shangra chi kachi sāmiwui eina, Kharasungwui eina kashang kala awang kasom, thāda Muhui junction chiwui eina zatkaphok chi 5, 5:30. Chi thāda nangkhavai sālaga, aphei eina zatlaga chang, chi shoknangai. Marakhali manangthuakha thāda aphei eina thāda mungpi sungshung jina. Thāda ina shimeida hāngngai pava, i hi thāda chili matric thākhui, thāda challenging va sālāka, thāda boarding li ithumwui chiwui rules, regulations, discipline li thāda rākahai kasāng khare thāda shuti mong neiva, thāda chili asa, thāda holiday maker akha sāla thāda kasāng khare pamma. Thāda iwui high school hi Holy Spirit Longpiwui eina kupsanga. Chieina chiwui eina i hi arui Ukhrulli, arui Pettigrew College li 11, 12 thākhuida. Okay. Yeah. Thāda chikhava, thāda private higher secondary school lila thāda afford masārathu, family support, financially challenging sālāk eina thāda okthuihaokida. Anyway, thāda ina shim bhara khuilaga, izarwui ning sopamlaga, thāda marakhali thāda miwui thāda lui kathā vāsang chon yang, thāda teomeikha thāda ngalāngla thāda pheikhuilaga thing chi thāda ngathor tak thāda li aphākhuilaga, thāda hostel li jaoli, thāda day school li thāda ina 11, 12 chi thāda Pettigrew College li thākhui. Chieina chiwui eina i hi Delhi li 2004 chila hānghaoga ja. Ma, ma, ma. 2004 li i kāda, 2004 li chi ishi ngasotnaobing akha khani zanglaga thāda chili ithumwui thāda khararnaobing akha khani pamsāda, athumna thāda chivakli, ashi job thāda opportunity nathum kāyanglu thāda, ot sāmamānla thāda tamkhuipaidalei sai correspondent li da kaji thā khararnaola hāngpapamei. Chi atamli amei Lafchelung, Achon Edirus nung pamsai ishi, ishan ishi, chieina ithum ngasotnao, ara mawan sāthuihaira, ishilāka thāda mention sāhaoga, arui, yarui ngam, Shimrei, iramnao chang, Awung Shinao. Chieina arui khikhala Ningshang, Peter, ithum kathum hi kā chini chi. Kālaga thāda, ara restaurant teomeikha matek chi hāngga, ot phāmamānlaga thāda biodata shimlaga, ot maleikhala, is there any job vacancy da thāda restaurant thāda showroom, kashokshokli thāda chi vāphunglaga, lupā akha khaniwui tara arui makhuidin eina, Nimpuna zangkha shongfali on the roadside thāda khayor chi thāda mangmamān kazatna chi. Chieina chithā sāmamānlaga thāda restaurant naoli sāmamānda thāda teo sāmamān chili sālaga thāda call center li teomeikha sā, chithālaga asta correspondent eina arui Beijing va thākhui khavai sāsa da iwui ningli thāda phaninglaga thāda admission chi shap eina teomeikha saving sākhuilaga chithāda admission sākhuilaga Delhi University wui azingli correspondent distance study chieina i hi political science honours hi i kupsangkhuida. Thāda lumashanmida teo iwui vangli, thāda degree hila thāda darkar sānarali da yang iwui ot na thāda khuivākhavai da. Thāda at least thāda chi thākhuimang, chi thākhuilaga thāda i khalatta chiwui eina journey chi sāphok kajina. Chieina thāda sāshi kathā shida. Okay, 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 okay. Laga akhavana, thākha na hi, nawui graduation hina political science eina kupkhui jili ya? Yes. Chiwui thili na matamvāluimana ya? I matamvāluimana chi. Okay. Nawui background hi eina kathāda politics li ungzangngaila? Chili kahāngmilu jo. Politics? Kaji pava, arui ina nali hi ngahānda khalei pana khiwuivang khala jiakha, politics li zangra jiakha, kaja na hi ADC nganingra da sāchanglai ni sāna theihaomo. Politics li zangra jiakha, lan hi darkar sai. Shimkhur khamaling hi darkar sai. Oh? Yes, yes. Chieina arui nana kahāng thākha nashiwui shimkhur kachotda lei jila ya. Nana khiwuivang eina politics li zangngaihao khala kaji ningrin chi teo hāngmi, shimeikha teo shimeida. Okay, okay. Yeah, chiwui songza iwui shifting of my thāda journey iwui venture chili i shift sāmamānda ngadi khareli sā tamkhuilaga thang teomeikha chili align sālaga hāngngai pava. Chiwui eina i hi thāda NGO li ungzanghaoda, ina politics li ungzanglaga. 2006, 7 chili Arunachal li voluntary based eina arui khikhala NGO run kasā chili i social work field lila thāda interest khuinaida jang. Thāda chithāda i chi. Thāda arui ina nali next question ngahānngai pa hina. Na hi thāda social worker jihaosa yo. Kala thāda church vākla ningsanglāk eina thanzatda lei. Families vāk jiakha thāda naongarā preivabinglila mathālāk eina yurpam kapamda lei. Kha ara ina nali iniwui topic li mazangchaoranglaga ina nali ngahānngai pana va. Na Delhi li pamlaga nawui ot chi sāphok chieina aja rāshungda nana khi meimei ot kathāda mei sāhaira khala kaji chi, chila kahāngmilu jo. Ina electoral politics li mazangrang. Chili mazangrang thāda nana sāhai. Okay. Okay. Iwui hi short sālāk eina, shilāk eina thāda hāngngai pava thāda iwui self study sāmamānlaga iwui thāda Delhi li ot sāmamānlaga arui NGO li athang, thāda arui NGO li 2006 li i kachangkhatva Delhi Diocese base wui NGO akhali sāsāda hunakha. Chiwui eina i hi Arunachalli thāda at the end of 2006 chili unghaowa. Laga chiwui eina i hi 2008 eina tangda thāda NGO li ot sāi. NGO chili ot sāhailaga chiwui eina i hi thāda youth binglila thāda interest leilāka, thāda youth ministry kathālila thāda different interdenominations platform kathāli ministry lila kachungkha i hi thāda associate sāi. Kha chiwui eina ishāvā 2008 li thikahaiwui thili, i chi unghailaga 2009 li i hi Delhi kāluihaoda. Then 2009, 10 hi Delhi li pamlaga 11 li i hi arui Saint Matthew Praise and Worship Team da, music ministry da, thāda chiwui thāda mongli ma, thāda youth bing vang, asta music hi darkar sānaira ithumwui community li chieina youth bing vang matailāk eina music platform hi eina kuikhuira da i chi phaninglaga professionally i, aming ami hi thāda music la matam ko, kha boarding li, chiwui matek akha ina break atamli, chutti da pamkha thāda key akha khani chi thāda chang, na thāda 1994 wui eina i hi chord kathum hi thāda tamphok haida, 1994 wui eina. Yeah, thāda chithālaga chiwui interest eina nganuilakha interest leiphalunga. Thāda music lila yang khalei papa kha chithāda sālaga i hi 2011 li ina Ukhrulli unga. Thakmeida, thāda ina hāngwui. Ukhrulli unglaga 2011 li ishi hi mi 21 ishi Catholic youth bing hi mobilize ungsākhui, athum voluntarily turn up sāi. Chieina ishi mi 21 youth hi pamngarumlaga, orientation kashap iwui shong eina mikapamilaga thāda athumli facilitate sālaga ishi hi thāda voluntary spirit hi build up sāi. Chiwui thili ishina ara khi mamei sākhala jiakha chi music ministry chili ishina ara event, Catholic wui alungli thāda ithumwui ordination father kakā ranu, ithumwui thāda conference ranu, assembly ranu, congress kathā, hithāwui event li ithumna thāda choir chi lead la sāmi, leading choir thāda sāmi, special number kathāla vāmi. Da chithālaga chiwui eina ishili ara teoteomei recognition kathāda khala jiakha ithumwui arui Guwahati lila ishili arui North Eastern Institute of Cultural Research Centre wui einala ishili invite sāda, chieina ishi chilila kāi. Chieina unga, chiwui eina unghailaga ishi hi Shillong lila kachāng akha ishi hi thāda youth ministry va ishi training athum sponsor sālaga pama. Chiwui eina ishi Pune lila tāi, via Mumbai, Songza chilaga Arunachal lila vāi. Da chithāda sāda youth bingli matailāk eina focus sālaga ishi hi thāda ishi mi mataisang maman, 40 plus, almost 50 hi organize sākhuilaga, okay, ithumna chithāda ministry atam akhali sāsai. Chi sālaga ina ara chiwui ka short sāuke, chi ministry sāmamanlaga lots of struggle, challenges face sāi, ithumna self run sāsāukida. Chieina chili thāda little that achievement teomei ithumna kasā hi youth li encouragement parish level li kala Tangkhul level li thāda ishi Catholic wui alungli thāda chi inspire sāmi. Chieina akhana chi arui ina political journey chili mazanglunglaga thāda ina arui service center akhala run sāi, job service center da. Chi atam chi National Skill Development Corporation 2014 chi, ani Manipur li thāda matailāk chi mazang thāda ni chi atam chi. Da chithā sāda chiwui kharing pān khikhala jiakha youth bingli thāda job opportunity consultancy sāmilaga athumli training kathā milaga certify sāmilaga athumli placement hi athumli yearly Mumbai and Delhi kathāli opportunity program chi shuida khalei chi hung khalei chi hungsai. Chieina chiwui eina thāda i chi ngasāmluihaira, chiwui eina ngasāmhailaga, ngasāmkahaiwui thili i hi arui Delhi li kāluida hungkha i Delhi li kāluihaowa. Chieina chi atam chi 2015, 16 chiwui songza eina i hi zatda leilaga, arui chi phonda phonao chi kathā chi politics wui chiwui thāda pao chi kathāda hānglukla election sāhaora kho da hithāda chang, 2016 li kachungkha state election ishi Manipur wui chi haophokhaoda. Chieina chi atamli thāda iwui malung kharing athang nana teomeikha kahāng thāda social work field li thāda as a social worker kaji hi i khalatta iva thāda mahāngngaimana social worker jiakha thāda vaishi ithum khalatta ya, ithum concept chieina politician and social worker kajiwui real sense and spirit li yangakha, kha thāda ina chi chikathāwui malung kharing thāda rāhaokida chi tik machukshunga, machuklaga asta thākha thāda chila hānglaowa, ara ina thāda chi thāda pao chi samphang kaji eina i chi asta thākha ramlila ne, thāda as machuklaga as ungkhavaila thāda sāshika. Ti machuk china chieina chi atamli ishiwui thāda hānghaorali Ojā Sword la, chi atamli thāda ala election sangla thāda chaklāk eina sāsai, kala awui Doctor Khuishinlung, thāda ishi mathāda ishi kendrawui, thāda chila sālaga, chi atamli athumla sakchaklāk eina Delhi li athumla kālaga la thāda kachungkha thāda young intellectuals bingli interact kasāi, chi atamli ithum pao phangroka. Thengrok ila interest leilāk eina khalei atam chili ila machuklaga iwui shifting hi khalatta self study sālaga Delhi li thāda ot company li sāzat, chiwui eina iwui shifting hi music ministry li mungrang ka arui NGO li sālaga chiwui eina NGO wui eina music ministry, music ministry wui eina i hi ara iwui malung kharing hi thāda kathāda machi ara ramtai sāmama ara situation hi Manipur wui ithum Tangkhul kharing kharing unglaga ara politics li ungsang hao, khivang khala jilaga asta khanuithot sāda thāda decision making li from the grassroots level wui eina some kind of like decision making, policy making li ashrum khuipaimarala da chiwui malung kharing eina thāda machuklaga asta thākha cho, thāda thākha ithumwui candidate rāda khalei bingli ngasolaga thāda explore sāngaosei da chi, chi thāda Songza chi samphok. Okay, okay. Ara interesting question akhana. Iwui vang interesting sā jiko. Na Guwahati li pamda khalei hi family akha sāda pamda khalei hiwui struggle ringkashi ringkaphā, kala nana khiwui vang eina Guwahati pamkhuihaola? Okay. Arui Guwahati makāranglaga ina just a few seconds ina hāngngai baba. Ina chiwui thili arui Integrated Services Center da ina akha haophokli de. Okay. With lots of challenges, risk taking involve sāpapamli, ina concept chi mathālāk eina thāda kasem masem jini. Semlaga thāda local entrepreneurs bingli aja ina yang jina, athumwui vang connect sāmikhavai, athumwui vang facilitate sāmikhavai, out of Manipur, kathāda athumli connect sāra khala kaji athumli chi machuklaga ina asta ka service center akha hi shora chithākha thāda as a facilitator, as a consultancy ina ot sāra da leisā. Leisai, chiwuili ina kachungkha challenges gone through sāi, partnership failure, lots of trust deficit hi kachungkha i face rāsāhaowa. Whatever it may be, thāda machuklaga i aja kum chi, aja ithumwui Meitei eina Kukiwui hi mashoklunglaga i Imphal lila tākahaina. Machuklaga as thāda chilila, thāda akha set up sālaga thāda ot sāhaosei da chi Ukhrul Imphal thāda connect sālaga thāda shim bhara khuicham. Chiwui haptali anishu chi rāshok chi, rāshok leoda 3rd May chili i chili pamsai. Chieina i chi ara net chinglāngda off sāmihao, chieina ara asta kathao chila hapta ngarai zingailaga masāpaimada ara net la mashomda tarala sakzāla ara supply mungnim chieina masāpaimada yamkahai. Yamkahailaga ara situation chi katonga thāda suita ngasakpasai da i chiwui eina iwui journey chi Guwahati li rākakāna. Kachungkha iwui Guwahati li plan leisā mako menga. Kachungkha Guwahati li maleisā jina. Maleisā. Kha Meitei Bashien Khongjaiwui rai hina masāpaithuda na Guwahati kākahaina. Yes, yes. Okay. Business iwui hi ara plan sāhaida khalei ya kachungkha ara thāda block sākahaina. Chieina hiva hiva partner business mi athumna close. Da ara na Guwahati li khi sālaga pamda leikhala? Okay. Nawui ot sāda khalei pa chi kha. Arui Guwahati li thāda ina iwui atam pa chi Shivam na ya, ila chang, explore chung sāi. Kha ina yangkhayang tharan, Guwahati hi one of the transit point, North East wui vang connect sālaga hi thāda meeting point akhana da i shānkhui a so far aja explore sāli. Possibility, potential kachungkha leida lei. Kha ina machuk mamānlaga iwui, ishi family hili base sāda khalei kathā sākhala jiakha, ishi arui, ishi bābana arui Assam government wui nurse sāhaida, kala mailāk eina quarter hi samphanghao, Sonapur District Hospital chili, chieina chili naola ara leihao, chieina naola chili school kāhao, chieina ishi bābala chili, awui duty leihao, kida i chi machuklaga, okay, thākha, iwui atam hi samkha ila engage sāhaora, ramvakwui situation Manipur wui hi ara worse sāmamānhao chieina ashi chi ot masāpailuimara da chi machukhaida, ashi thākha hili thāda ithumwui, thāda social sector li thāda NGO base kathāli leiakha thāda chikathā pali sāngaida ila khungkha explore sāi. Chiwui thili i hi khikhalali zanghaowa, arui the opportunity chi thāda rāsāda arui ishiwui North East Diocesan Social Service Society da. Okay. Chieina popularly it is also known as Social Forum, yeah. Okay. So chi arui chipa chili ili project akha singno da, one interesting sālāk kahai akha khikhala chi project chi khi sākhala jiakha 6 months wui project chi psychosocial support and counseling da chang. Okay. Chi Manipur eina Mizoram li arui displace sākahai, arui chongchong violence kashok chieina, chibing chili ishina project 6 months hi ayurved sponsor chi sāmida, chili yangsangkhavai as a project coordinator da Ili chi, okay, ashi. Matailāk eina nawui ot hili nana khi mai sāmikhala? Yeah, yeah. Hili arui matailāk eina ithumna arui display sākahai, arui center li, arui relief camps li leida khalei athumwui trauma, athumwui stress, athumwui frustrate kasā, thāda hikathā atamli kachungkha pukhangavā youth la zangpammi, ava avā naoshinaobingli deprive kachungkha sākahai. Hikathā atamli ithumwui counsellors bing hi na ngatei ngateida Mizoram li ngatei, arui Imphal li, arui Valley li base, Kangpokpi, Churachandpur da khalei. Hibing hina vālaga center bing chili vālaga athumli counselling mi. Counselling milaga chithāda ina hiwui eina coordinate sālaga athumli thāda hiwui eina athumli facilitate sālaga ithumna report analyze sālaga ila visit sāi. Visit sālaga. Oh, visit vāsālala nathum apamli. Aizawl li visit sāi, Imphal lila visit ungsāi. Of course, okay, it was very challenging. Thāda kung khavai, freely la aram mamtui phaphapai. Langmeida thāda ithumna sāi kachi hila sensitive sālāk kahai situation li leihaokida thāda ithumwui best athumli both side li coordinate sāmilaga kashap eina thāda ithumna thāda ot sālaga 6 months thāda kupsangmi. Chiwui thili athumna na khangahānhaokida arui ima ishi Tangkhul Catholic Community Guwahati da leikasāne. Chipa chi ungnao. Ina chi khalei khangahānra. Okay, okay. Ara kapana, nawui, arui nawui NGOs li zangda khaleipa hi. Yeah. Project ka zingkum zingkumwui or project project wui ngatei ka kathāda mai khikha sāmei. Okay, okay. Oh, athumwui chi project chiva 6 months wui sāda chi kupsang kahaine. Chiwui thili hunkha break leihaowa. Okay. Chieina break chili leilaga ila thāda khangatei sākhavai sāhaoshila da i chi machuk kahaine. Machuklaga thāda iwui just private thāda iwui project kathā i khala thāda kapingnao khila sālaga plan yang strategy semlaga pamsai. Chieina thāda kulam hailāk eina chi leoli, thāda iwui engagement akha unglui kahaina project chi arui Germany wui eina thāda sponsor akha ungui da. Chi project hi khala jiakha ithumwui Tea Garden Adivasis. Okay. Tea Garden hili leida khalei. Chibing chili, athumli education, very interesting hili akha project chili program activity akha zang chi Children's Parliament. Children's Parliament chi eina arui athumli tuition centers, kala athumli arui children's rights, hikathā hi kachungkha athumli chi impact sāmilaga animators tharāda tharuk athum yang, wui athumli ara district khani, Assam li chang, chi yangsang khavai, project coordinator sāmi khavai da chipa chi, thāda director nala hoida chi vātālui kahaine. Vātālaga ara chi khararchan sāman chieina ara, okay, fine, ila thāda atam chi thāda maishipāmeida engage sāsei to chi phānai, thāda naoshinaobingli interest leiphungda khaleiwui eina yang, youth interest leiphunga naoshinaobingli. As athumwui thāda yanglaga chang, thāda lumshanna chi chieina, okay, the project hi thāda phānai cho. So after 2-3 months, we only once or twice i visit sāra. Visit sāmilaga chi arui supervisors, arui khila animators khaleibing chili ina iwui regional office wui eina ina athumli coordinate sāra, athumna project ili report mira, ina analyze sāra, evaluate sāra, laga project chi semlaga ina monthly review ina report chi ina mira. Okay, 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 okay. Teomeikha pale. Okay. Laga akapana, arava na Guwahati li pamhaola. Kala ina kashāda kha na Tangkhul Catholic Community Guwahati wui chairman na sāda lei jila. Ta chiwuili, chiwui sāda khalei kashok kazangla khararchan kha pheimilu sei. Okay. Teomeikha chang chiwui chi, okay. Catholic kayākha shi pamda lei. Oh, okay. Kala nathum kathāda mai samphang chithao matang leilakha hāngmilu cho. Sāmingam thāda, kachili ama athumna leishilāk eina thāda athumnala opportunity akha thāda, chika khami chungli encourage sāmihaida thāda ina amei da. Thāda arui DCC chiwui chairman sāmilaga, ithumwui thākha, I think we need to connect. But it's good that we come physically, have interaction, thāda machuklaga thāda shi, okay, important sālāk kahai akhana da thāda machuklaga chiwui kharing akhanala ithum hikakhava ayarli zatda khalei hila ithumwui kashok kazang opportunities share sāngarokla, leida khalei encourage sāngarok, in what way we can help each other, kathāda ngachongngarokpaira khala ithumwui in one faith and spirit, ithum thāda akha fellowship akhawui lungli leiakha, once in a month manglala thāda ithum rālaga katom khangarok, kala ithum sharing, thoughts exchange sākhangarok hina, I think that can do something. Guwahati liva interdenomination fellowship hi maleikhala? Oh, hili ina shāda kha arui Tangkhul Welfare Society da. Okay, okay, okay. Chi, yes, definitely thāda. Tangkhulnao as a whole number kayākha kapamda lei, kayākha lei? Ash, arui yangakha ila exactly thāda explore va sāda thāda khalei la chang. Ashiwui executive zangbingna thāda census va thāda zumele theileipai. Kha ina yangakha, for example, ishi arui Catholic mangla thāda arui 100 lāngda va leida lei. Kha yangakha arui ithumwui Baptist no, the SDA denomination zuma teng kathei kala. Sanglaga ithumwui Tangkhul hi, hili va iwui theikhuili, there are thāda 500-600 va thāda iwui theikhuili mathālāk eina thāda, Zingkum akhali thāda Tangkhulnao thāda denominations makhaila rākazip, rākhangarum maleila? Yes, definitely lei. Ina mavāngarum kharar kaji manei, thāda time situation chi. Ashi executive wui information thāda khamila lei, group li recently ila zang, okay, group li zanghai thāda theiphok haira kaji va. Ashi hi Luira Phanit kathāla thāda organize sāi, yang, like common platform hi. Phālāka thāda yangakha thāda inspire sālāka, chieina sports meet kathā hi, freshers meet kathā hi sāi. Chieina kaphā akhana ashi hi ngarumlaga thāda mangāli khararnaobingna machuk thāda ashi hi machino, ishi hi chi, chi, kona ara ishi jaole thāda, ma, ishi hi, chi, executive. Ara hi thāda social welfare society executive bingna thānlaga mangāli khararnaobingna ngaleili khuisanghaida lei. Ngaleili khuisanghai jiakha common wui vang arui even cemetery, ya? Oh, cemetery da. Tangkhul Welfare Society Guwahati, yes, va shi. Yes, yes. Okay. Chieina chi arui mangāli thāda khani kathum va thāda chili chi phākahai va leiakha, ajakum ishi nao. Chili i theinao, chili ishi nao, kakhane hi kachang akha makāla thāda survive masāra thu chi, ya. Oh. Chieina ila chi situation chili, ashina pao chi communicate sālaga ashi approach rāsā chi, ashi jiakha va executive va shi china, ya. Ashi executive bingna thāda approach sālaga, kharā chi ringphāna hi kachungkha thāda ningshi chieina mathālāk eina coordinate sāi, rālaga chili ithum common leili, ashi makhungrala thāda hili chi phāpaira da ya, chithāda. Kha Guwahati hili khi ot meimei, ot kaphānaona ramvangwui eina kāngai jiakha khi ot kaphā meimei kathāda mei sāpairala? Yeah. Iwui just arui observation so far ina explore sālaga hili. Yes, thāda kachunga central government wui ministry, corporate center, thāda kachungpa va thāda Guwahati li base sālāk ho. Okay. Chili opportunity. Hili opportunity jiakha otpamli ngaikha otpam va chiakha amei Delhi, Mumbai, khangatei metropolitan city wui thāda company kahak, thāda chiakha va maleisālapai. Kha thālala, khing tharan, arui institution la kachungkha shokrada lei. Chieina hili training hunkha short term thāda khuilaga, thāda job wui vang seek sāda jiakha phālāk kahai akha lei jiva va expenses plus kung khavā sāsi chili va North East thāda ithum Manipur, Nagaland just attach sālaga khalei thaokida, okay, thāda accessible sālāk kahai apam hane. Chieina thāda lei katam ningsangbing vangla ranu, kala thāda ot hi teoteomei thāda hili amei thāda ayar katei city wui thāda va maleisālapai, kha thāda restaurant la kasā tam leira kha leiya, ithumwui hospitality sector ya, chi chungla leipapamei. Chieina kaikha ngazan chun sāda business line ithumwui supplier akha akha sāda chila entrepreneurs, kala proprietor or kala any thāda ithumwui khangatei thāda kateoleo kateoleo thāda business line sāda jiakha iwui theikhuili Guwahati is, I think, one of the transit point akha sāhaokida, hiva hili opportunity explore sākhava kachungkha thāda kathei kathei. Okay. Possibility kachungkha lei. Hili kapam hi ot kasānaona chungmei ka, katamnaona chungmei ka? Ishi hili yangakha va thāda katamnaona chungmei da theida lei. Ang chang. Oh. Few thāda ot kasānao jiakha thāda, aja thāda ithumwui different different thāda community hili engage sāda khalei, thāda government job, government sector li sāda khaleibingna chibing china base kasāda lei. Kasāng khareo thāda company li or hili business sāi kajipa chi chiakha va chungda va matheilei kha enterprise sālāk eina few ithumwui thāda Tangkhulnao leida leida Guwahati li ya. It's really coming up, they're really coming up thāda, okay, progress sālāk eina thāda promising entrepreneurs thāda shokmamānda lei. Okay, okay. Ara na Guwahati li pamhaokida ina nali akha ngahānngai jina wa. Hiva hina, kachikathā mina Guwahati li ot sālaga, ot phālaga pamra kaji chiya, kathā marākhala, mapampaimara khala hina? Hili ina so far ina explore kasāli, Pamra jiakhava, iwui theikhuili matailākna business. Business people, thāda yang, businessman bingna matailāk eina chiwui chili pursue sāda khaleina pampai da khuiya mangam. Okay. Khiwuivang khala jiakha business North East li katonga hili, arui commercial center akha ngasāhaira da, arui Guwahati hi yang. So there are so many potentials, thāda. Ai kha ina khangahān manama ithumwui unemployed youths leida khalei. Yeah, yeah. Ot masamphangmi hili kālaga ot phākapai maleikhala jina. Oh, hili yangakha, iwui theikhuili, so far ina explore kasāliva, thāda opam hi, thāda chiakhava, thāda ayar Delhi Mumbai thādava maleimara. Okay. Opportunity thāda unemployed youths kāra jiakha chang athang hina kayākha hānghaola. Kha thāda business asa, thāda kathāda hāngda supplier, or, okay, asa chamsāda, Oh, this entrepreneurs akha sāda. Entrepreneur akha sāda, businessman akha sāda, pheisā capital leilaga invest sākahaibingna pampai, yeah, mai yeah, ya. Because khiwuivang khala ina khiwuivang hi hānghao khala jiakha, North East li kachungkha chai ithumwui, arui Nagaland rino, Manipur rino kachungkha hi, katonga hi thāda Assam wui eina ungda khaleina. Okay. Products hi yang, okay, service products bing hi chamsāda even grocery items rino, or khangatei company wui ot yur rino katonga. Chieina chikathāwui concept thāda business plan khaleibing vangva, I think this is one of the right place for the North East. Oh. Nawui theikakhuiwui athishurda. Yes. Tangkhul kaphung hili MLA nganingra kajibing, MP nganingra kajibing, or politics ngareora kajibing hi pheisā masingla sāpaila. Tui matui kathei, degree lairik kathem, okay, chinamang politics nganingkapai leila ishi Tangkhulli kaji ina lingahānngai jilo. Okay. Interesting sālāka. Arui hi ithumwui culture, our trend of electoral politics li engage sāda khalei. Hili ina short sālāk ngahānka, ithumwui mibing hi aruiwui pheisā china involve sālaga, china manipulate sālaga chiwui culture eina rāhaowuida, the people themselves, the voters khalatta ithum vote sākida khaleibing commandment chihaoli, down to the grassroots li hibingwui ningli ara chi, ana concept chili leihaina. Chi leihaokida ara, hiva it's very challenging. Arui nana pheisā kasing or masingakha thāda sāpairala kathāra kaji. Pheisā masingla sāpairala jiakha ili arui ngahānlu jiakha, I think it's going to be very difficult to think even, machuksa chi machukngaimana. Khiwuivang khala jiakha, ara mibing every individual village li khon phangai da, first awui value of awui vote pa chili mingla ara pheisā kathāda ina quick, kayākha mikhala? Mai, quick earning money, easy money na re, tui da i chipa chi, khiwuivang khala jiakha, ili khi sāmira khala. As arui khuikahai phāmei. O arui thāda zāngvai kahai phāmei kajiwui, the concept eina kachungkha lei. Rimeithuida, the chipa hi, nana experience eina kathei ka, maningakha mipao eina kashākhala? Yeah, hipa hiva, mingam ina 2016 li i full time eina involve sāda, i electoral politics li, amei tuikaili thāda, ithumna electoral politics li zanglaga thāda, arui grassroots level eina mibing chili reach out sāmamānlaga, government policy program kala athum politicians bingna campaign sāda khalei, kala schemes implement sāda khalei, kala arui electoral political parties, organization hibing hina system kathāda run sākhala, kala da athumna execute sālikhala da khayang tharan. Arui ina kachungkha system li zanghaokida. Ina system li zanghaokida arui chi the reality rāthei jin. Rāthei tharan arui hi mibingli convince kasā hi it's very challenging. Khiwuivang khala jiakha it's been decades ithum mibingli arui hi, arui instill sāhaokida, chithāda motivate sāhaokida, arui nana kahāng thāda money and the capacity of, you know, I mean, convincing the people hi both inseparable sākahaina. Okay. Laga akha pana. Sāshungkai. Rārāda khalei atam hili ana politics hili pheikar vānai sangphura da leika. Nika as politics ya makhaonai i mazangluimara da machukda leila. Hila share sāmilu jo. Ina thuikaili ina first politics li ungzang tharan ithum, ili leishilāk kahai avung ngarābing ili hāngchida church ho. Aya, Isaac ko, politics li ungzanglu, as politics li makapikna da ili ya. As kapik, aya, sure, politics li mazanglu. Khiwuivang khala jilaga, thāda ina realize sākhui chiva, mibingna ara the style, the approach, the nature, in reality thāda shokda khalei chiwui vang athumna thāda ningli avung ngarābing feel sāi. Okay. Kaji, ada the real politics kaji hi ithumna the real meaning of purpose of politics kaji hi matheithuki da ithumli mathei hāngngaina translate sāhaoki da chi ana confuse sāsākahaina. Kha amei ina arui nana kahāng thāda, arui politics hili ina aruiva thāda pangzikahai thāda ina thāda chapter close sā thāda leikahaina. Chiwui maram pava, ina thuikahaili ina struggle sāi with a good will and a right spirit ina positive approach eina thāda asāla some kind of like young thāda intellectual kala politicians bing hina policy making sāda mazangpai khala thākha ila shuruk khuikahaina da chi malung kharing eina sāsai. Kha in reality ara rā chieina ara state administration system katong hi yangva, kachieina ithumwui kharing kharak lui khavābing vāshungda job, vāshungda institution, vāshungda yang chieina politicians who are making the policy, framing the policy hibing hina katong control sāsai. Kachangkhat chiwui eina kachangkhat i malung kharing sāna. Chi malung kharing ithumna right politician akhana ngareo sāsa chi right policy hi semra, policy sem kasem tharan implementation hi ana sāshapra. That means I should have first the knowledge and reality. System hi zangphalungra, ground chili zatlaga yangphalungra da yangsāna. Kha situation hi shift sāmamā athumna nang kahāng thāda, iwui experience rāyang chieina last day, oh, hithāla mo chieina, I think iwui, ina machuklaga, I think Manipur ithumwui context hi electoral politics hi, I think better not to repeat again kaji, iwui precious years and time hi shimānhaina. Thākha, nana arui i politics li phaikar manaisanglumara, i masālumara kaji hi, Manipur wui politics or politicians bing, kala hiwui system li zangra kaji hi makhaolākda khaleiwui vang eina, i mazanglumara jiakha, maningakha financial involvement na kachungkha leihaida, as i hi mararmara da ngasāmkahai kasāla. Yeah. Financial challenges is also one factor, chila factor akhana. Kakhaneli ithumwui Manipur wui phifam, jiakha ina bing nganingsāra jiakha within the Manipur frame of Manipur government, state policy, program, katong hili rāsi Prabhu li jina. Kachi environment, whole katong chi surrounding environment machuk chieina, aming thāda ot masāpaiphalungmarali, yang, hi, it's thāda youngster bing, thāda politician field zatda khaleibing hili thāda, I think, hipa hiva makannamara da kachungkha machukhai, because hipa hi mamashungkhuirai da, system hi mamashungkhuirai da, thāda, hiva thāda, it's a trust deficit na kala loss na, ithum thāda ambitious sālāk kharābing, yang, youngster bing vangva. Chieina iva, both side, of course, yangkha chieina, the money power, money strength, and also the aruiwui thāda, the athum khangda mai kachungkha involve sāi, friend circle, networking, kachungkhava involve sāi kha thālala, Manipur wui situation, ithumwui run sāda khalei, hi change arui ngangda change sāra kaji mashitsangmana. Chieina, of course, financial ina leihaoda na tang ungzanglala, i financial leida ungzanglala, system pa chi, chi masāpaiphalung. Okay. Shilāk eina, kashap eina na point mangli ungzanglaga hāngtāmilu. Nganuilāk eina leida khaleiya yarshok akha ngasāda, kala India eina Burma wui ya, border wui nganaili pamda khaleiya kha akhawui eina kharā sāthuihaida. Ina nali hi ngahānngai jina. Aruihon hi topic hi hot sālāk eina leida khaleina. Yes, yes. Ya? Free movement regime. Hiwui matangli na border area li pamda khalei mi akha ngasāhaokida, nawui kaphaning, nawui theikakhui, nawui mayākhangai, mamayākhangaiwui matangli kahānglu jo. Okay. Arui free movement regime hiwui matangli national topic kala issue la ngasāda lei, kala state, as a Manipur, ithum Naganaobing vangva matailāk eina border range li situate sāda khalei, ithum vangva sensitive sālāk kahaiya, kala crucial sālāk kahaiya, kala issues kala matter akhana da khui. Hili irambui kathā hi 127, 127, 126, sorry. Hiwui amatakli irambui hi leida khaleina. India-Myanmar border ya, 126 and 127 border pillar. Da chi athang nana khangahān thāda, hi matailāk eina iva mamayāngaimana, hiwui matang hi. Khiwuivang khala jilaga, ithumwui Border chi athumna rāshungmihaida khalei hi ramnao sāda ina katheili border chi yangkhava thāda imaginary line, border line chi sāda khalei hi ithumwui awo ayibingna sārengda, awo ayibingna kharewui eina barter system sālaga ithumna forest ngahong occupy sāda khalei, ithumwui lei londa khalei, kala ithumwui culture exchange, katongwui ithumwui kasā khavai intermarriages leida khalei, kala ithumwui thāda ithumwui potential leilāk kahai trade corridor akha sāda irampui kathā chaos iram context eina hānglu jiakhava, ithumwui hiva hi compromise masāpailākmana. Khiwuivang khala jiakha, that is our future. Chi ithumwui future na, akhamawui. Khiwuivang khala jiakha ithumwui chi lifeline na. Chi ithumwui lifeline source chi athum makatāmipaimana. As indigenous people, ithumwui mashun chi ithum khikha compromise masāpaimara hiwuili hāngkha. Ina nali khanaowa question akha kasāda ya. Shokrada khalei khanuithotbingli thāda nana hāngchiphun khangai, hāngkhangai leila, chili kha kahāngmilu jo. Okay, okay. Thāda khanaowa point, conclusion note li thāda ina convey sāngai pama aja ithumwui Tangkhulnaowui context and especially ithum Tangkhulnao khanuithotbingli hāngngai hāngmangam. Ithum crucial sālāk kahai thotli rāokthui kahaina. Sensitive sālāk kahai thotli. Pairekta maokthui kapaiya, kala easy going sālaga thāda okthuiki kaji atam maningluimana. Hili ithum matailāk eina, ithumwui human resources, arui hi matailāk eina ithum hi focus sāra. Khanuithotbingli hāngngai papa thāda athumwui personal capacity, exploring one's own potential, skills hi mataisangngai. Kala hili ina matailāk eina stress sāngai papa ithumwui entrepreneurship, entrepreneur approach hi matailāk eina hiwui area focus sāngasai. Khiwuivang khala jiakha aja lansin hina khamatai sāda khuida lei ko. Lansin hi ithumwui marei kasang tharan, lansin hina ithumli kachungkha block sāda lei, shikhuda lei, mangangsakla leida lei. Chieina lansin hiwui vang jiakhava ithumwui economy hi ithumwui ngaleili, ithum Tangkhul ngaleili thāda circle sāngasakra jiakha, circulate sāngasaksa jiakhava ithumwui economy reisangra. Economy reisangra jiakha, we have to explore our local potential, natural resources, chi ithum khalattana sāki kajina. Khanuithotbingna explore sāra, each khanuithot individual has its own potential, talent makhalei maningko, leiseko. Kha ithumna ayar mangli focus sākahai tharan, ayarli ot vāsāthui kahai tharan, ithumwui knowledge, ithumwui skill, everything we invest for the people outside. Kha ithumwuili lan chi revenue economy mamataisanglumana, chiwui sense pava. Ithumva import mang phaning, kha ithumwui local resources chi mataina tap sālaga avenues chi explore sālaga ithumwui eina khiwuivang eina ithumwui local products ithum hi khiwuivang eina export masāmara da. Export, that is, should be our main focus, and ithumwui more of local entrepreneurs bing hi easily focus sāngasakngai. Tao Kasem nana mathāna hāngmira, chiwuivang nali thāda ningshi ringphāya. Kala aja ina matailāk eina thāda Guwahati li unglaga, thāda nala hili pamda lei, chithei chieina ina nali khararchan sāngaiva thāda na hi aruirui Tangkhul Catholic Community Guwahati wui thāda chairman na sāda lei. Langmeida na hi nganuilāk eina politics li ningsanglāk eina ila sālākra da zatsālaga ara ishi masāngailuimana hithai chieina nawui experience khararchan chi kha phengrumsāda khikha sāna. Thāda na ningtharlāk eina mathālāk eina hāngkhami vang kachangkhat ningshi ringphāra kaji chi hānglaga ini hi eina katang sāhaosa yo. Sure. Ningshi. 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 Sure.